Bilardo oynuyordum ben üst katta, ara salonda. Bu da geldi, beraber oynayalım dedi. Dedim oynayalım. Dedi ki neyini oynuyoruz? Dedim hoca söyle. Ben dedi formanı alırım. Ben ne yapacağım? Senin tişörtünü mü alacağım dedim. Dedi ki Real Madrid'den bir isim söylersin. O formayı imzalatıp isteriz. Zidane dedim ben. Tamam dedi. Yendim ben bunu. Ya bir hafta sonra mı 2 hafta sonra mı ne kovuldu. Abi bir gün tesise geldim. Kargo var İspanya'dan. Zidane imzalı forma gelmiş abi. Vay. Abi sen bu ülkeden kovuldun gittin. Tümer Metin kim? Kim takar Tümer Metin'i? Yani seni burada aşağılamışlar bilmem ne. Ama insana, futbolcuya o kadar kıymetli hissettiriyorduk kendini.